Pernah dicap pamaleh karano ndak pernah nyetrika baju. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video dimulai di sore hari, Bun, caritonyo di siko awak sadang maambiak kain nan alah kariang. Jadi ko cucian awak patang, Bun, dek sore patang alun kariang lai doh kan, makonyo awak padian se di siko dulu, Bun. Nah, sesuai pembahasan awal video tadi, kalau awak pernah disabuik urang pamaleh, Bun, dek awak ndak pernah nyetrika kan, tapi disabuik urang tu dari urang ka urang lo lah, tu yang ndak picayo bana lo doh, Bun. Jadi kalau untuk itu emang iyo, Bun, awak jarang nyetrika, yang disetrika paling baju karajo abang, kalau ndak baju pai. Kalau untuk baju harian emang ndak pernah awak setrika doh, Bun. Walaupun awak ndak pernah nyetrika baju harian, tapi lai ndak kusuik bana doh, Bun. Soalnyo baju dari angir ko langsung dilipek sakali kan, jadinyo ndak kusuik-kusuik bana doh, Bun. Kecuali baju ko siap dicuci, alah kariang, sudah tu dibukak dari angir, dipadian se batumpuak di suduik kamar. Tantulah kusuik bana nak, Bun, kalau model tu caronyo. Tapi kalau dari angir balipek langsung model ko, Bun, ndak ado kusuik bana doh. Seandainyo sahari nyuci, kain awak kariang kan, Bun, tapi awak ndak sempat malipeknyo doh kan, jadi awak padian se di angir tu dulu, Bun. Beko kalau lah ado waktu, baru awak kaluan dari angir kan untuk dilipek. Salain untuk menghemat listrik, bisa lo saketek untuk menghemat tanago kan, Bun. Tapi beda urang beda carito yo, Bun. Ado lo urang baju ko harus disetrika dulu baru dipakai, termasuk baju harian ataupun dalaman. Nah, dulu waktu gadih wak model tu lo, Bun, sadoalahnyo wak setrika, termasuk nan ketek-ketek. Rasonyo dulu tu makai baju tanpa disetrika agak lain, Bun, beda rasonyo di badan. Nyaman se mamakainyo doh, Bun. Jadi dulu tu baa ka baa dalam saminggu pasti wak sempatkan untuk nyetrika. Tapi sajak jadi ibu rumah tangga yang menghabiskan waktu di rumah, kini pakai baju tanpa disetrika nyaman-nyaman se lai nyo, Bun.